Cette légende a été racontée pour la première fois il y a bien longtemps, si longtemps que personne ne saurait dire quand. Elle nous vient de très loin, murmurée par les vents, traversant les océans au fil des courants. Voltigeant d'arbres en brins d'air, des grains de sable du désert aux sommets enneigés des plus hautes montagnes. Émerveillant à son passage, les enfants attentifs et curieux. Écoutez cette légende. Elle commence bien loin d'ici, à l'autre bout du monde. Écoutez. Au cœur d'une immense forêt, habitent des multiples couleurs de la vie, enveloppées de parfums étonnants. Les arbres étaient si hauts qu'on ne pouvait voir leurs cimes. On y trouvait tant de fleurs et d'animaux que personne n'avait jamais été capable de les compter. Dans un petit coin de cette forêt, vivaient des majestueux jaguars. Quoi on se demande? Les singes aimaient sauter d'arbres en arbre. Ils paraissaient passer leur journée tête en bas sans être dérangés. L'armure grise des châteaux se teintait d'argent. Les longs nez des tapirs fuyaient sans cesse parmi les feuilles et les herbes. Le plumage multicolore des perroquets éclairait le vert sombre des feuillages. De magnifiques grenouilles aux colibris offraient le bleu du ciel à leurs voisins. Un colibri à gorge rubis et voltait sans fin. Chacun de plus petit animal à la plus petite fleur trouvait sa place et donnait toute sa beauté à la forêt. Le colibri aimait tant sa forêt. Il y trouvait les couleurs les plus profondes, les nectars les plus délicieux. Il aimait observer la danse des perroquets, la course des jaguars, le long cheminement des fourmis. Il se sentait si heureux dans le bruissement incessant de la forêt. Si apaisant pourtant. Mais ce qu'il aimait par-dessus tout, c'était le chant de la forêt. Un jour, comme tous les autres, le vent se leva avec force et le ciel s'assombrit brutalement. Les animaux se réjouirent, pensant que c'était le signe de la pluie, attendu depuis longtemps. Mais c'est un orage qui éclata, sec, violent. Pas une goutte d'eau n'était tombée depuis des mois. C'est alors qu'un éclair terrifiant zébra le ciel, s'abattant sur l'arbre préféré des animaux, l'arbre tant aimé du colibri. Tout était si sec que l'arbre s'embrasa. Avec rapidité, les flammes s'élevèrent vers le ciel, menaçant la végétation assoiffée. Sous le choc, effrayés, désespérés, les animaux ne virent qu'une solution. Fuir, fuir au plus vite. Leur coin de forêt. Leur petit coin de vie paisible et heureuse. Ils se réfugièrent loin, bien loin du danger. De leur refuge, ils pouvaient observer, immobiles et impuissants, le feu qui avançait sans cesse. Quel est cet éclair qui traverse le ciel rougeoyant, faisant des allers-retours rapides et incessants? Le petit colibri, oui, car c'était bien lui. Il allait vers les flammes, une goutte dans le bec, la lançait sur le feu, puis retournait vers le fleuve, reprenait une goutte et repartait encore et encore.
Les animaux interloqués ne comprenaient pas le va-et-vient du petit colibri. Le tatou s'inquiétait. Colibri, que fais-tu à t'agiter ainsi? Ne vois-tu pas que de si petites gouttes ne peuvent rien contre des flammes plus grandes que des géants? Ajouta le perroquet. Tout cela, je le sais bien, répondit le colibri. Mais je fais ma part. Et si chacun fait la sienne, en s'appliquant de son mieux, peut-être arriverons-nous à sauver la forêt. Il reprit alors, sans plus tarder, ses allers-retours, plein de courage et de détermination. On ne sait pas si la forêt fut sauvée. On ne le saura même jamais. Mais le petit colibri et sa légende nous donnent du courage, des forces et de l'espoir. Le courage de faire chacun notre part, même minuscule, même si la tâche nous semble tellement immense, tellement insurmontable. Et l'espoir de croire encore et toujours que l'on peut changer quelque chose.